Кывзӧ юржугдан. Это и быдмас, и музыкальнӧй инструмент, и арт-объект. Мый жӧ сія сэтшӧмыс? Эта юасьӧм вылӧ мийӧ пондылам талун кошшыны оча кыв. А отсаласӧ миянлӧ этаын Карпов посадісь оліссез. Кытчӧ тійӧ мунатӧ да мыйла менӧ колятӧ, всё равно вӧвӧтамӧ да всё равно вӧвӧтамӧ. Турункым-то мый, сія быдмӧ растение сэтшӧм. Сійӧн оз сійӧ оз сёйӧ, не мый. Сія сэтшӧм вкусысӧн нем абу, не курыт, не мый, а вот такӧй быдмӧ, вот сія быдмӧ, некытшӧм сылӧн абу перегородкаыс абу. Сія быттьӧ шляпа кодь, сэтшӧм цвет, вот мый растение цветыс. Сійӧ быттьӧ мыжыштам ми, ваям гортӧ, посадим чисто басӧка, сія кӧда кызӧ, сія ӧддьӧн бом-бом-бом только орсӧ. А эта босниккез на боснита орсӧны. Вообще нем эг вермӧ, ме бокнӧн эг сёйвӧ, не лечитчӧ некин. Сійӧ лечитчисӧ бы. А ме вот орсӧим, мый на, нем керны да, челядь тані где-то юна, ме челядь пора чисто ӧксям и каям, сійӧ ӧктам. Илявын, вот, 2 августа илявын со, вот илявын бунас. Сійӧ всегда по пиксывӧн сійӧ орсывӧмась тоже. Сія кӧнкӧ местаын быдмис, ме ог тӧд, Копаньын миян туйсӧ сія поле сэтшӧм эм. Сэтчин. Каям. Ну, километрасӧ воас. Воас. Вот километрасӧ воас. Сія между Шулак деревняыс, Лучникова, вот Пиканова, и сэтӧн сія кыдзи ны коасын вӧрыс сія. Можно и Шулакас эті мунны, и Мусорас, Мусорын уже. А Лучникова. Но абу тырӧмась, ми ветвимӧ жӧ конце августа. Альбина Васильевна, Елена Ивановна да ме да, и Пикановаись босьтвимӧ Гордеева Раиса Андреевнаӧс. Эта висьталіс кытӧн примерно, ме чуть тӧда, а ну а сія местнӧй, кыным год тоже син овӧ уньӧ да. Сія миянӧс эті вайӧтіс, ми ветвӧтімӧ Ыбыс, и Ыб дорӧтяс налево ветвӧтімӧ, перво учӧтикӧсь мыйкӧ аддзимӧ, а сэсся Ыб дорӧтяс, ва дорас понім мунны, нія ӧддьӧн ыджытӧсь сэтӧн. И ми вот вайвимӧ. Сія видзӧтполӧй омӧн. Пӧлянысвӧн эмӧсь перегородкаэз. Этаын абу. А этаын перегородкаэз абуӧсь. Вот, а если ещё, вот такая невна вундыштім. Ещё кузьжык, а корень сэтӧн да, ещё выйӧтіс шляпа. Семенаыс вӧвисӧ. Вайӧм да, эчӧ ми кервимӧ, кытчӧкӧ осьта ок, да, осьта ок керам. Если это бокӧн керсям, это бокӧн керам, ведь. Кокнит орсны туригум вылын? Ко позиция адззан, в смысле, что если позициясӧ адззан, то сэк-то кокнит. Мый вын кокнитжык орсны-то, пӧлян вылын или туригум вылын? Кокнитжык орсны пӧлян вылын, сэтшӧм позициясӧ адззан сразу. Мый сэтшӧм туригум, ме понді тӧдны только таво гожумнас. Кӧр ми мунімӧ деревня Пикановаӧ кошшыны эта турунсӧ, эта растениесӧ. Конечно, ми даже эг думайтӧ, мый сэтшӧм туригум, кытшӧмкӧ пӧ зонтичнӧй растение. До этого ме сійӧ эг причекайтчыв. Но по рассказам Натальи Ивановны ми вежӧртімӧ и аддзимӧ сійӧ растениесӧ, и вот даже вермимӧ кынымӧкӧ вайны гортӧ. Растение сія тоже зонтичнӧй, кыдзи, например, пикан, пӧлян, пикан шуӧны дудник лесной, но сыӧн абу перегородкаэз стволас. Сія полӧй сверху, снизу доверху, сія пустӧй. Вот, и нижньӧй, самӧй уын кӧда листочеккез, нія кыдз морковнӧй листтэз. А по стволу, кӧда мунӧ, сэтӧн листиккез сідзжӧ кыдзи пиканвӧн. Ну и выын зонтик. Ми аддзим нійӧ невна, всего лишь пять штук. Вайим только куимӧ, потому что вӧі ӧддьӧн жаль нійӧ босьтны, потому что думайтам, что ми обязательно сія местностьӧ ещӧ ветвамӧ. И эшӧ кошшам, может быть, ми эшӧ аддзамӧ. И вот эта растениеись висьтасис Наталья Ивановна Кылсова, что нія кӧр вӧвӧма, сія ом сія деревняын, Пикановаын, и кӧр нія вӧвӧма сючӧтикӧсь, ну, кытӧнкӧ школьницаэз быдмӧмась, велӧтчӧмась школаын, нія просто мунӧмась вӧрӧ, орӧтыштӧмась эта растениесӧ и орсӧмась. Орсӧмась кыдз флейтавын. То есть не кыдз пиканвын, не вертикально, а горизонтально видзӧмась сійӧ вот этадз. Ну и мем вӧві ӧддьӧн интересно, ми керимӧ челядьыскӧт тоже сэтшӧм пиксаннэз, и вот велӧтчам орсны. Но звук, конечно, совершенно мӧдік звукыс. Кытшӧм? Ну, эстӧн более чистӧй. Эстӧн пӧлянвас ми жӧ ог керӧ некытшӧм отверстиеэз. А эстӧн вот эм, кӧр ми орсамӧ, вот этшӧм отверстие, видите, сія пустӧй. Сэтӧн пытшкас абу нем, некытшӧм перепоночка. Кин сы вылын вермӧ орснытӧ? Но это уже висьтаис, конечно, музыкант Марина Крюкова, что ме, например, орсны сы вылын ог вермы, сы вылын орсӧмась нывочкаэз в пубертантный период, и уже и более ыджытжыккезвас орсӧмась зонкаэз перед свадьбой. На самом деле это очень интересный инструмент. Он, с одной стороны, очень, ну, такой архаический, настоящий, да, то есть это, в принципе, отчасти звук стихии. Да, мы здесь слышим и звук ветра, то есть и звук металла, металл — это земля, да, и, в принципе, вот, и на самом деле местоположение его, оно очень интересно, потому что это берег, и, опять же, объединение всех стихий, и одновременно сила земли, и это самая красота мысли человека, который это сделал. Это прямо очень здорово. На самом деле на туригуме легко играть. Мы это сделали, ну, мы начали это делать очень просто. Вообще идея родилась совершенно случайно, потому что захотелось именно сделать туригум, поскольку это такое растение с местным колоритом, ну, несколько символичное. А во-вторых, поскольку я сам, помимо прочего, еще играю на музыкальных инструментах, я знаю, что из трубок, из трубчатых растений полых можно делать огромное количество звучащих инструментов. Большая часть, каркас и основные детали — это металл, сталь. И флейты, и ксилофон из пластиковых труб ПВХ. Мне очень хотелось, чтобы инструмент именно звучал самостоятельно от сил природы, от ветра. И здесь как раз подходящее место, высокий берег, всегда ветрено, недалеко река. И поэтому флейты, которые расположены наверху, они направлены в четыре стороны света, чтобы при любом ветре они зазвучали. Поддержка творческих инициатив, творческого развития, строительство, ремонты и оснащение культурных учреждений, поддержка лучших сельских учреждений культуры и их лучших работников. Национальный проект «Культура» действует в Пермском крае с 2019 года. Чожа воктас тӧв, пӧлянныным оз во, ог вермӧ адззыны, мыйӧн понам тӧвнас орсны, тӧвнас пиысь ми ӧктамӧ. Вот, видзӧтӧ, эстӧн быдмӧны пӧляннэз, ми ӧктыны огӧ понӧ, миянвӧ коӧны пикан. Пикан. Сныть сія шусьӧ рочӧн. Ну-ка, понам этчӧма тӧжик воктам, видзӧтвыны понам. Пӧдик тӧнкӧ эстӧн эмӧсь, натьтӧ мат, натьтӧ вӧжик понас ковны мунны. О, кытшӧм ыджыт быдмӧма. Эд воктӧ, эд воктӧ. Вот, видзӧтӧ, кытшӧм сія. Но это не пӧлян, это пикан. Только кыз кодь быдмӧм, ыджыт, ми сійӧ сейчас орӧтамӧ. Мыйкӧ оз и вермы да, пуртӧ сэтшӧм, что орӧтны оз вермы. Вот. Ӧтікӧ аддзим, но не ӧддьӧн бур, кыз кодь, кызӧв. Эд кытшӧм бур. Ну? Сразу кери. Письтӧм, умӧль. Вот аддзимӧ, эта ӧддьӧн бур. Эстісь петасӧ не ӧтік. Орӧтам кузьжыка. Вот, ӧтікӧ орӧтыштім. То убирайтам. Вот эта бур. Эстісь петасӧ кыка, эстісь орӧтамӧ. Этадз орӧтам. Сыбӧрын уже гортын. Эстӧн абу осьтаыс, эта бур. Так, этчӧ пуктыштам. Эта тоже бур. Эта, ну-ка, этчӧ орӧтыштамӧ. Эстісь тоже кыка можно керны, эстісь кыка. Ӧктімӧ тавун ми пӧляннэз. Ӧні самӧй раз сійӧ вӧйи ӧктыны, потому что сія быдмис ни. Сначала кӧр сія вӧйи учӧтик, сійӧ ӧктімӧ да, сэтісь пуимӧ сійӧ, сёйны сійӧ ӧддьӧн чӧскыт. А можно и пирӧггез сэтісь керны, эта снытись. А вот ӧні сія быдмис и воис вот этшӧм ыджыт ни, кыдз трубочкаэз. И вот ми ӧні ӧктам, ваям гортӧ, гортын орвамӧ. Ӧктӧны сійӧ август вын, кӧр уже сыӧн пондӧтчӧны воны, мый воны, семенаэз. Кӧдзыс ни вот почти сыӧн эм. Вот сія кытшӧм. И сійӧ ӧні ӧктӧны. Меным этӧ мама мыччавис. Мама меям вӧйи певунья тоже, ӧддьӧн басӧка сьывіс. Видно, нія в детстве этшӧмнас орсвывӧмась, а ӧні ми нійӧн орсамӧ челядьыскӧт ансамбльын. Орвамӧ, настроим ми нійӧ, тэчамӧ сідз, кыдз ковӧ, голоссӧ сьӧрті. И пондам орсны, этӧ уже гортын орӧтамӧ. Эта бур. Эта бур, этӧ видзӧтыштам. Эта тоже бур. Челядь, вот видзӧтӧ, ӧктімӧ ми тіянкӧт тавун пӧляннэз, сейчас пондамӧ вундавны. Гожум кончайтчӧ, ковӧ керны, ӧктыны. Так, понам сейчас вундыштны, ну-ка, Кирилл, вок татчӧ, пуксьышт пока. А коккет ли, мед бы эстӧ, ну-ка, эстӧ видзышт, этадз эстӧ видз. Ну-ка, нывкаэс, Весеткин вакаӧсь. Орсышты, ну-ка, попробуй, Настя, орсы, орсы. Мыйкӧ свиститӧ кыдз, ну, немножечки. Позьӧ невна орӧтыштам. Ща. Кутшӧм бур. Настя, Даша проверит. Это мый тоже свиститӧ. Ӧні нійӧ ковӧ подбирать по нотам, по звукам. Вот кутшӧм мелодияэзын, потому что ӧтік пӧляныс вӧн только ӧтік звук. Вот если миян во ковӧ мелодия, то ӧні ковӧ нійӧ ӧктыны кызжыкӧсь, вӧснитжыкӧсь, мукӧдсӧ поди ковӧ орӧтны, дженытжыкӧ керны, чтобы звуксӧ подбирать, потому что ӧтік пӧляныс только ӧтік звук сетӧ. Пиши, Настя, тэныд. Ну-ка, орӧтыштам чуть. Адззат, сыӧн кызжык. Низкӧй. Чем вӧснитжык пӧляныс, тем выше воӧ. И вот если, смотря кутшӧм миян во ковӧ мелодия, вот миян разнӧй мелодияэз вӧн, каждӧй мелодия вӧн асвас пӧляннэз. Асвас набор, быдса набор пӧляннэз. Шуӧны, что пӧлявны, пӧлявны, дуть. Одзжык вообще шуввисӧ пӧриссез, что голосыс пӧ кыдз пӧлян, сэтшӧм сочнӧй, зычнӧй, ӧддьӧн яркӧй голосыс мортыс вӧн, если вот сьывӧ пӧ кыдз пӧлян. Вот, давайте ӧтваын орсам. Та-да, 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 та-да. Пошли. Ещё раз. Та-да, та-да, та. Та-да, ӧтпыр, опять тэ. Тэ куимись во через раз. Ну, давай. Ну, та-та. Ӧні тэ, кыкись. Но нія ӧддьӧн хрупкӧйӧсь, поэтому нійӧ ӧддьӧн ковӧ берегитны. Пуксис кинкӧ, всё, пӧляныс абу. Поэтому миян ӧддьӧн нывкаэс аккуратнӧя ныкӧт обращайтчӧны. Но пӧляннэзвас орсӧмась только нывкаэз, инькаэз. Зонкаэс абу орсӧмась пӧляннэзвас.